Já, sko, dóttur Hormóna, þannig er sko að sko, við hjónin eigum við svona smá vandamál. Að stríða. Já, svona, þú veist, svona. En sko, þannig var sko þegar krakkarnir voru litlir, þá sko til þess að fá smá frið til þess að, þú veist. Já, ég skil. Þá settum við alltaf á grammifónin, flötuna með dýrunum í hálsaskógi. Sko, þá voru krakkarnir sko góðir á meðan og að meðan gátum við sko alltaf, þú veist. Já, ég skil. En svo þegar krakkarnir stækkuðu. Já. Sko, þá hættu þau að vinja hlusta á dýrin í hálsaskógi. Já. En þá voru við og svo háði. Að við verðum alltaf að sitja plötur á hóðum. Ef við eigum að geta þú veist. Já, ég skil. Já. Já, en hvað er vandamálið? Já, við til þegar í plötuna en þá er það ekki. Jú, hún er vissið dalt í smitinu. Já, en er þetta þá nokkuð vandamál? Þið þurfum við ekki að skammast ykkur fyrir þetta. Þetta er ofur eðlileg. Bara bregða plötun á fónin og svo hérna, þú veist. Já, ég skil. Já. Nei, sko, það er ekki vandamálið, sko. Vandamálið, hérna áður fyrr, þá átti sér hámarkið, þá átti sér alltaf stað, sko, í piparkökusögnum. Piparkökusögnum, já. Já, sko, þeirra, hér að stupu bankari syngur, og ekki ljóma með líka. Já, ég skil. En þá fór fyrst að síða ógæmi hliðina. Nú. Sko, hámarki fór að færast aftur fyrir piparkökusögnum. Nú, já. Og alveg aftur að loka sögnu. Þannig sko, gott er bara það kunni rótiðin að gróma breyði stundum. Já, ég skil. En þegar það kemur að þessu, þarna með gulrótiðin og stöngseljuna. Já. Þá skeður það. Skeður hvað? Og bara, þú veist. Bóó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 
og maðurinn minn. Hvað heldur að við getum gert? Já, ég veit svei mér ekki. Heldur að þýði nokkuð að reyna þetta með kardimum á bænum?